Pi alam ding aphan nangkekot ba an pha ma? Ha? Ketok thek, kepaklang tang atum, khei aphan chinghon pen, pini nangketok do kadokave, korte ingjir aphan akerap chohangsi pini labangso amei neliphansi mei angphu, mei Hemphu anghoi chingpi kok senso aphan kerap chohangsi labangso anghoi kami pini pon. Amatsi tok katang pu kok pon. Ta itum lang lang kaprek prek kadhormo atum sita bang methang methang ketok akitap dodo. Apule alangtum ta akitap langding pen ta Arnam atom me, lasi itum ta kitap langding pen si akli me nangji. Laso jala jo. Neli bang Arnam amen ta ning duver de. Laso pusi kitap kelang kok ti. So hai matha mali de si laso si akitap ta ketok ketok. Lasi ko-an tong keme pune keno biki na, lasi mo kechokche ani bang ke mo, ano ke puri atum bang nangpakeng dulu pulo tangte mo ako aphi thu paklang thu, kenangsot dokok paklang kok pulo tangte mo aphi thu pakeng. Pani kechokche sita mo lahai bang ke dak kene dunpo sita labangso chojun karkli abostu, niyom niti aron ateng kopine chokche anta mo pakeng pumbompo sita isi abhekti labangso alangli sahos pen labangso kepaklang choro. কিতাপবোৰ মূল্য নেকি? কিতাপবোৰ মূল্যবোৰ আছে বাৰু, মই ভালকৈ চোৱা নাই। 250 টকামান আছে নেকি? সম্ভৱ। Ilitum ta amethang jutang jubat do, amethang lama ki dolo, amethang se kalkri puna sono do. Jongsi ilitum si lahai tok pen bibe pulo tangte mo aphi ingvoi-etji. Lasi ilitum Karbi atum ta ketok kelang atum dolo. Si neli atum pada chonirilo, neli thekthe, si thekthe tok nangkoklo. So kethek atum dopik apot, alangtum kethek koson ma. Tok pen bi kangkoklo pulote ilitum lahai ahormu ta bobilo, mo dovetpo. Lasi chonirilo kado aphanta. Neli ketok epak akitap, lake amen Chojun. Laso kitap pini ingpu-iklo. Pen neli kopai keme, nelitum kachoningri ateng pen ilitum ning kachethenei, kachinghonnei, ilitum ketok kelang ahin, itum aphan kejapon Padma Shri Professor Rongbong Terang sir alangli nangpupilo. Lapen laso along non kimi Padma Shri keman abang Dhaneswar Ingti ta dolo. Chojun ke achor kring do pusi pupu. Achor kring si sosita thai bone nong kelang ateng lo pati ding. Eta ne kep ang longdun le, kep longdun si laso aporom ta toklo. Lapen achor atum akaprek kaprek do. Atomo ta akaprek doji, hai mukim ta akaprek do. Lasi amuk atum ke lason ta kim atum do pusi pupu lahem. Dholok, lapen Arnam kethe ahum. Ajahak atum abangke adon kam hini si bichot, athengno si, anu si. Adhek atum ke phli ta do, phli ke lapu pare ta hini bikokpo, phli dokok ta do. Lapu ajahak atum ke hini, la hini ta athengno nasi adon kam hini pone ta atum do. Laso tokponlo. Lasi komat atum si, komat achor atum si koso si nang lahem kekim ma, halaso ateng si kimdun melo. Lapu le mane atum ke anung si, athengno si, mane atum ke la, lo, phli na ta isi si, tama amethang kim lason si bidun lahem. La non ni masi ahok pokailo. Achor kaprek kaprek ta, kaprek kaprek don sala methang ateng kimdun melo. Laso si. Lapen neli ketok Chojun, lason si neli ketok kabor-ilo, chokpuri chokche pone, lasi mo neli dak mate chethanlo chokche an abangke ako mo chepakeng thubom nang pulo. Laso kitap langding pen ta sikar kija ning kehang atum, bote laso langding pen klem thek nangpo. Ta neli mathalo, bang akhei atum ke methang methang sona kitap dorep. Kopine Hongkori atum ta kirton do, Christian atum ta kopine Bible ason do, di. Lasi lahai langding pen klem bep Karbi atum pisi no dakpo. Laso pen matha si neli toklo. Lasi laso along kopipi ahormu si kenangji ma la kopine Chojun ahut. Chojun kopi ahormu. Lapen kopipi ahormu si nangji ma. Kosonsi hala adovan mokha kekim nangji ma, kesoi kerang nangji ma, la-an ta dak neli parlo ponlo. Lapen kuru kechipi nangji koson ma, kepatam nangji koson ma, la-an ta neli tokponlo. Lasi Laso kitap neli ta asonsi matha neli ningkan pho pen esamsi arki chotchot eti. Eti chojun ke ningkan pho ningkan throksi karkli mati. Neta chojun abang arkli. Ete ningkan pho pen esam, ningkan pho aphi lote kacheteng ne do titi. Laso apotsi neli mathalo, tokdetlo pote dak langlang pen emethang bata mo joi kepo, lapen bang atum ta nangjoidun kepo. Laso mathasi neli ketok. Athe kecheng atum lo pote kepatam nangji koson ma, kosonsi kuru kachipi nangji ma, kosonsi hala hem kim nangji, la ta sungkrung thai mene, lapu le jo. Laso mathasi neli laso kitap toklo. Lasi kechokchokche ke phola bang karkliver atum thek atum doji, alangtum pen pakeng ponbompo. Lalo.